Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. We awaken to a new day of possibility, of opportunity, of prayer. I invite you to turn to page 99 if you have Sidur Lev Shalem. I'm going to read this beautiful prayer based on a prayer of Rabbi Nachman of Bratslav, which is on the left-hand side of the page, towards the bottom. As we set the intention for this new day of Shabbat. Master of all worlds, may it be your will that the light of your face be reflected in mine. May my mouth speak only what is true. May my eyes see the good in all that I meet. And may my ears be attentive to the troubles of those who address me. May I breathe the awe of you, so that I lovingly face all I meet. May the words I utter be acceptable to you, my rescuer and my protector. May we now go into prayer, seeking to utter true words. May those words find favor with God. We begin with page 99, Modeh Ani Lefanecha, page 2, in Sidur Sim Shalom. לפניך רוח חי בקיים לפניך מלך חי וקיים שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך לילי נאי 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 Bottom of page 103 or page 10? Page 102. לקבל עליי מצוות הבורא ואהבת לרעך כמוך הריני מקבל עליי מצוות
103 or page 10 בלכות השחר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הסמלים עליו כי בין יום ולילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בצלמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בצלמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם פוקח וברית. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בשערורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מתיר אסורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כפיפים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם רוקע הארץ על המים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מכין מצעדי גבר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לי כל צורכי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזרי סגורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוטר ישראל לתפארה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הנותן להם לכוח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המוות חדש ממנו את רחמך פעם. ויהי רצון מלכנו שתרגילני בתורתך ותורידני במצוותיך ואל תיראי בחטא. חיכי למען אמרה ומחברה ולמקם ויצרתו מעשים טובים וחופת ויצרתך והצלחת נהגנו בכל יום לכן ברחמים. ותננו היום ובכל יום לכנו לחסד ולרחמים בעיניך ובעיני קוראינו ותקמלנו חסדים טובים. ברוך אתה אדוני גומר חסדים טובים לעמו ישראל. Page 120, מזמור שיר חנוכת הבית לדוד, and then we'll chant the words אליך אדוני יקרא. Page 52, page 50 in the middle of the page is שים שלום. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד, אנוש אדוני כדלית ושמחתו ואלי אדוני. זמרו לאדוני חסידי ואדוני זכר קודשו גילינו. הסתרת פניך הייתי. Page 121,
I invite those who are mourning and those who mark a yurtzeit to unmute on Zoom so you are able to recite Kaddish. Once again, page 121, the middle of page 52 in Sidur Sim Shalom. יתגדל ויתקדש שמי רבה. בעלמא דברה קרותה וימליך מלכותה. בחייכון וביומיכון ובחיי דכל בית ישראל. בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא. ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה, שירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה אמין שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. אמן. ברוך שאמר, פסוקי דזמרה, page 122, page 54. ברוך שאמר, ויעלם ברוך בשלים סלטו אחד לעד וקיים נצחו ולמציב לראשם וסוחתה מלך העולם האל האב הרחם משופח מחודשה סבבה מצלך להללך אדוני אלוהינו ושבח וזמירות וגדלה ושבח ופעלה העולמים מלך משובח ומפולדת שמו הגדול ברוך אתה אדוני מלך מהולל בתשבחות. page 132 or page 72 כי לעולם חסדו. הודו לאדוני כי טוב, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. הודו לאלוהי האלוהים כי לעולם חסדו. הודו לאדוני האדונים, הודו לאדוני האדונים כי לעולם חסדו. לעושה נפלאות גדולות לבדו כי לעולם חסדו. לעושה השמיים בתבונה, לעושה השמיים בתבונה כי לעולם חסדו. לרוק הארץ על המים כי לעולם חסדו. לעושה אורים גדולים, לעושה אורים גדולים כי לעולם חסדו. את השמש לממשלת ביום כי לעולם חסדו. את הירח וכוכבים, לממשלות בלילה כי לעולם חסדו. למכה מצרים בבחוריהם כי לעולם חסדו. ויוצא ישראל מתוכה, ויוצא ישראל מתוכה כי לעולם חסדו. ביד חזקה ובזרוע נטויה כי לעולם חסדו. לגוזר ים סוף לגזרים, לגוזר ים סוף לגזרים כי לעולם חסדו. והעביר ישראל בתוכו כי לעולם חסדו. ונהיה פרעה וחילו בים סוף, ופעלו וחלו בים סוף כי לעולם חסדו. למוליך עמו במדבר כי לעולם חסדו. למכה מלכים גדולים, למכה מלכים גדולים כי לעולם חסדו. ויעלות מלכים אדירים כי לעולם חסדו.
לסיחון מלך האמורי, לסיחון מלך האמורי, כי לעולם חזור, ולעוד מלך הבשן, כי לעולם חזור. ונתן ארצם לנחלה, ונתן ארצם לנחלה, כי לעולם חזור. נחלה לישראל עבדו, כי לעולם חזור. שבשפלנו זכר לנו, שבשפלנו זכר לנו, כי לעולם חזור. ויפרקנו בשרנו, כי לעולם חזור. נותן לחם לכל בשר, נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חזור. הודו לאל השמיים, כי לעולם חזור. הודו לאדוני כי טוב, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. הודו לאלוהי אלוהים, כי לעולם חסדו. Page 134, page 76, מזמור שיר ליום השבת. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בכינור. כי שימחתני על רפאותיך במעשה ידיך רנן. מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. ישבר לא ידע וכסיל לא יבין עצות, בפרוח רשעים כמו עצב, ויציצו כל פועלי עוול. ושמד עמדי יד ואתה מרום לעולם אדוני. כי הנה אויביך אדוני, כי הנה אויביך יאבדו. התפרדו כל פועלי עוול, ותרם קיריהם קרני, בלותי בשמן רענן. אתה נתני בשועי, בקמים עלי מרים תשמע האוזניים. צדיק כתמר יפרח, כארז בלבנון יזכה. שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו. עוד ינובון בשיבה, דשנים ורעננים יהיו. להגיד כי ישר אדוני צורי ולא עוולה תבוא. אדוני מלאך גאות לבש, לבש אדוני עוזית הזהב. אף תקרון תבל ואל תימור. נכון כיסך מאז מעולם אתה. נשאו נרות אדוני, נשאו נרות כל שאו נערות תוכיה מקולות מים רבים. אני משפרי ים אדיר במרום אדוני. עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נבע קודש. ואצלך נבע קודש אדוני, לאורך ימים. Page 136, page 80, אשרי יושבי ביתך. אשרי יושבי ביתך, עוד יעללו חסד, אשרי העם שככה לו, אשרי העם של נאי אלוהיו. אשרי יושבי ביתך, אשרי יושבי ביתך. תהילה לדוד, הרבך אלוהי המלך, ברכה שמך לעולם ועד. בכל יום אברכך, אבל שמך לעולם ועד. גדול אדוני מולם מאוד, בגדולתו אין חקר. דור לדור ישבע מעשיך, גבולותיך יגידו. הדר כבוד הודך, ודברי נפלותיך עשיך. ועזוז נורותיך יאמר, וגדולתך ספרנה. זכר רב טובך
אביהו ותיקנך ירננו. חנון ורחום אדוני רחפיים וגדול חסד. טוב אדוני לכל רחמיו וכל מעשיו. ירוך אדוני כל מעשיך וחסידיך יברכוך. כבוד מלכותך יאמרו גבורתך ידברו. להודיע על ענייני אדם גבורותיו וכבוד הדר מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל נופלים וזוקף לכל הכפופים. עיניך לך יסברו ואתה נותן להם את דוכנמיתו. פותח את ידיך ומצביע לכל רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל קוראיו לכל אשר יקראו באמת. רצון רב יעשה ואת שבתם ישמע ויושיעם. שומע אדוני את כל אוהביו ואת כל הרשעים ישמיד. תהילת אדוני ידבר בי. יברך כל מסע על שם קודשו לעולם ועד. ואנחנו נברך יה מעתה ועד עולם. הללויה, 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 Page 141, page 88. Turn to page 101, second half of the page, Shachar Avakeshcha, page 334, Yisim Shalom. Shachar Avakeshcha, Tzuri o Miskavi,
לפניך שחרים וגם מערבים לפני גדולתך אעמוד ואברך זה אשר יוכל הלב והלשון לעשות ומכוח רוחי בתוך קרבי אנוש על קש עודך ועוד תהיה נשמת אלוהים נשמת כל חי 145 334 נשמת כל חי תברך את שמך אדוני אלוהינו ברוח כל בשר תפאר ותרומם זכרך מלכנו תמיד מן העולם ועד העולם אתה אל ומבעל עדיך אין לנו מלך גואל ומושיע פודה ומציל מפרנס מרחם מחולי צרה וצוקה אין לנו מלך אלא אתה אלוהי הראשונים והאחרונים אלוה כל בריות אדון כל תולדות המהולל ברוב התשבחות המנהג עולמו בחסד ובריאותיו ברחמים ואדוני לא ינום ולא ישע המעורר ישנים המקיץ נרעמים המסיר חדמים המתיר אסורים והסומך נופלים והזוקף כפופים לך לבדך אנחנו מודים יופינו מלא שיר הקיים ולשוננו לנקמון גלה ושפתותינו שבע כמרחב ורקיע ועינינו מילות כשמש וחייריה וברך את שמך על אחת מלך לברך את שמך על אחת מלך והלכים ברבי רבבות ומטובות שעשית עם אבותינו חולאים רעים ונאמנים זיליתנו זה רוח נשמה שנפחת בבני כי לך כעצמותי תאמר יתמלך ומי ישווה לך ומי יערוך לך האל הגדול הגיבור ונורא אל עליון קונה שמיים וארץ נהלל לך ונשבחך ונפארך ונברך את שם קודשך כאמור לדוד ברכי נפשי את אדוני וכל קרבי את שם קודשו בתעצומות וזכר הגדול בכבוד שמך הגיבור לנצח והנורא בנוראותיך המלך היושב על כיסא רם ונישא שוכן על מרום וקדוש שמו וכתוב רננו צדיקות באדוני
ישרים נאווה תהילה ובמקלות רבבות עמך בית ישראל ונתפאר שמך בכל דור שכן קובעת כל היצורים לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו ואמותינו להודות להלל לשבח לפאר לרומם להדר לברך להלל ולקלס על כל דברי שירות ותשבחות דוד בן ישי עבדך משיחך ישתבח שמך לעד מלכנו ובמשל הנצח גאולה גאולה קדושה ברכות והודעות מעתה ועד עולם ברוך אתה אדוני אל מלך גדול ותשבחות אל ההודעות אדון הנפלאות הבוחר בשירי זמרה מלך אל חי העולמים אמן אמן יתגדל ויתקדש שמי רבה אמן ועמד יבח ירצה ויביך וחוטא וחייכון וימכון ובחיי תכו בית ישראל בגלה בזמן קריב אמרו אמן ישמר ברח לעולם יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל לשם קודשה וכולי אמן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירם ועלמה ואמרו אמן ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד אדוני המבורך לעולם ועד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר אור ובורא חושך עושה שלום ובורא את הכל הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו עם קדוש כאדוני הכל יאמרו חסד יוצר הכל על בתי עבודתו מוציא חמה ממקומה ולבנה ממקום שבטה אלוהי עולם מרחמך רבי מרחם עלינו שוב ציוו מחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית
אין כערכך ואין זולתך, אפס בלתך ומדומה לך. אין כערכך, אדוני אלוהינו בעולם הזה, ואין זולתך, מלכנו לחיי העולם הבא, אפס בלתך, גואלנו לימות המשיח, ואין דומה לך, מושיענו לתחיית המתים. 151 or 342 אל אדון. אל אדון על כל המעשים, ברוך ומבורך בפי כל נשמה, גדול וטובו מלא עולם, דעת ותבונה סובבים אותו, המתקרב על חיות הקודש ונדר בכבוד על המרכבה, זכות ומשול לפני חיסור, חסד ורחמים לפני כבודו. טובים מאורות שברא אלוהינו, יצרם בדעת בינה והשכל, כוח וגבורה נתן בהם, להיות מושלים בקרב תבל, מלאים זיו ומפיקים נוגה, נאה זיווה בכל העולם, שמחים בצאתם וששים בבואם, עושים במה רצון קונם. פר וכבוד נותנים לשמו, צעולה ורינה לזכר מלכותו, קרא לשמש ויזרח אור, והתקין צורה הלבנה, שבח נותנים לו כל צבע מרור, שבח נותנים לו כל צבע מרור, תפארת וגדולה, שרפים ואופנים, שרפים ואופנים, וחיות הקודש. יאי לה לה לה, page 153 or 340, the El Baruch. למרוך לימות תהילים
להם ארון ממות תיתנו להם מלך החי וקיים זכותה שמלכים פעל מלחמות זורע צדקות מצמיח ישועות בור רפואות המחדש בטובו בכל יום תמיר מעשה בראשית כבוד לעושה הורים גדולים כי לעולם חסדו אור חדש על ציון תהיה ונזכך לנו מהרה לאורו ברוך אתה אדוני יוצר מאורו ואבינו לשלום בארבע כנפות הארץ ותוליכנו קוממיות לארצנו כי אל פועל ישועות אתה ובנו בחרת מכל עם ולשון וקרבתנו לשמך הגדול סלע באמת להודות לך ולייחדך באהבה ברוך אתה אדוני הבוחר בעמו ישראל באהבה ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבביך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך בשוכבך ובקומך ושרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך והיה אם שמעו עד תשמעו זאת. ויאמר אדוני משה על כנפי אתם זונים אחריהם אדוני אלוהיכם Continue now on page 158 Ram Venisa, page 350 in Sim Shalom. רם ונישא גדול ונורא משפיל גאים ומגביה שפלים מוציא אסירים ופורע ענבים ועוזר דרים ולאום בית שבעה מלאי תהילות לעליון ברוך הוא ומבורם משה מרים ובני ישראל לך אנו שירה בשמחה רבה
אמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נהדר בקודש נורא תהילות אוסף אלה שירה חדשה שיבחו גאולים לשמך על שפת הים יחד כולם הודו והמליכו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד שוב ישראל, קומה בעזרת ישראל, עובדי חילומי יהודה וישראל. גואלנו אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל ברוך אתה אדוני, גל ישראל. בעמידה page 159 or 354. למען שמו באהבה, מלך עוזר ופוקד ומושיע מגן. אתה אדוני, מגן אברהם ופוקד שרה. אתה גיבור לעולם אדוני מחיים את אימתה רב להושיע משיב הרוח ומוריד הגשם מכלכל חיים בחסד מקיים מתים ברחמים רבים סומך נופלים רופא חולים מתיר אסורים ומקיים אמונתו ישני עפר מי כמוך בעל גבורות ומידו מלך מלך ממית ומחי ומצמיח ישועה ונאמן אתה לחיות מתים ברוך אתה אדוני מחיי המתים וקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום קבעתו על דעת נביאך וקרא זה אל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלך כל הארץ כבודו אז בקול רעש גדול אדיר וחזק משמיעים קול מתנשאים לעומת שרפים לעומתם ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני ממקומך מלכנו תופיע ותמלוך עלינו כי מחכים אנחנו לך מתי תמלוך בציון בקרוב בימינו לעולם ועד תשכון ותתקדל ותתקדש בתוך ירושלים עירך לבדור ועדור בוא לנצח
נצחים, ועינינו תראינה, ועינינו תראינה מלכותך, כדבר האמור בשירי עוזך, על ידי דוד משיח צדקך. ימלוך אדוני לעולם אלוהי ציון, לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ולצר נצחים קדושתך נקדיש, בשבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. לעשות את השבת סבנו, סבנו, סבנו מטובך, ושמח נפשנו, אוי בישועתך. סבנו, סבנו, סבנו מטובך, ושמח נפשנו, אוי בישועתך. וטהר ליבנו לעובדך באמת, וטהר ליבנו לעובדך באמת, וטהר ליבנו לעובדך באמת, וטהר ליבנו לעובדך באמת. אוי והנפילנו אדוני אלוהינו באהבה ורצון, באהבה ורצון, אוי שבת קודשך. והנחילנו אדוני אלוהינו באהבה
Shalem, page 167 or 392. ויתקדש שם רבה, בעלמא דברה כרותה, וימליך מלכותה בחיי חונו ויומי חונו וחיי חובת ישראל ועגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מברך, בעלמא ולעלמא יתברך. יתברך וישבח ויתפאר ויתרומם וינשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמיר קודש ברכו לעילא מן כל ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דמי ורמה ויאמרו אמן. תתקבל צלותינו ואותנו לכל ישראל קודם אבוהון וישמעי ואמרו אמן. יש אלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Shabbat Shalom, everyone. We turn to Seder Otat Torah, page 394, in Sim Shalom, page 168, in Lev Shalem. ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה קומה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך כי מציון תצא תורה כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים ברוך שנתן תורה תורה ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. אחד אלוהינו גדול אדוננו קדוש שמו. אחד אלוהינו גדול אדוננו קדוש שמו. גדלו לאדוני איתי ונרוממה שמו יחדיו כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים מררייני כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים. Shabbat Shalom to everyone. Shabbat shalom. So you didn't ask me any questions before, so I thought I'd ask you a question now. There's a famous, or I don't know that it's a famous debate, but there's a section in Masachet Eruvin in the Talmud that goes through a bunch of the debates between Hillel and Shammai, some of which we're more familiar with than others. And there's one that the Talmud says goes on for 2.5 years. And it's the debate between Beit Shammai and Beit Hillel. Beit Shammai believes that it would have been preferable that human beings not be created. And Beit Hillel believes it would have been preferable that human beings were created rather than not. And
Then the Talmud goes on to say they took a vote, and who won? Beit Shammai won. Beit It would Shammai have been won. better for human beings not to have been created. And But now that we're here, right. we have been created. So let us therefore, devote ourselves to mitzvot. well, they said so you should either look into the deeds of the past and think about where you've been and what you've done, and look to the deeds of the future to consider what would be the road ahead. So what do you think why did it win? Well, I think perhaps it was a pessimistic view of humanity, in the sense that, at the time they were under Roman conquest in the first century. I'm sure things didn't look up too good for them. I think that perhaps they also assessed that human nature was inclined to do terrible things, that people did terrible things to one another, and that maybe taking the perspective, people of faith often are asked to take the perspective from God's vantage point, as if God is looking down at humanity, and perhaps one can assess that from God's vantage point, things don't look as planned, don't look too good. I mean, we already have it in the Torah a few times that God is disappointed either with creation itself, the beginning of the book of Bereshit, or with the people of Israel's behavior in the wilderness. So, there's tremendous disappointment from that vantage point, and perhaps they inhabited. I mean, they went on for 2.5 years. It wasn't a long debate. It was not a foregone conclusion. It was not something to which they arrived lightly. And also, Hillel typically wins, which is an interesting, typically the arguments are won by Hillel. And in this one, which is a fairly large argument to lose in a certain sense, it's an interesting one that he loses. I mean, it also mirrors the debate that is portrayed in the Midrash, as God is about to create the world of creation, and the angels are fighting with each other and trying to persuade God, some to create and some not to create. And so perhaps it's some sort of a reenactment of that debate. And I think God wins, in a sense, in all these debates. God wins because God creates, and God has faith in humanity and continues to provide us with the opportunities and everything, everything that we need in order to succeed. I mean, God, I think, has faith in us more than we have faith in ourselves. Rabbi emunatecha, it says in the beginning of Modeani lefanecha, great is your faith in us. Right. More than our faith in you, great is your faith in us. And so... Right. So it's an interesting, I think... Why do you bring it up now? I'm curious. Why do I bring it up? It's a great question. Maybe because she wants to do a recount. That's right. It's about the voting process. No, so there's a beautiful, powerful teaching of the Mea Shiloach on this debate. The word used for preferable in the argument, it would have been preferable for human beings to not be created or to be created, is Noach, which means comfortable also. It would have been more comfortable for human beings to be created or not. And the Mea Shiloach, the Ishbitzer Rebbe, says, what is it really about? What's more comfortable? And his answer given is that God created our souls and wanted us to be embodied, that our souls were pure. We say also that every morning, Elohai neshama shenatzata bi tehorahi. God, the soul you have created in me is pure, and God wanted us to be on earth to do God's will, embodied in creation, which is why we were created. But he says it would have been more comfortable if we weren't, because when safek, when doubt comes in, we would have been more comfortable just being pure up in the heavens. But that we human beings have fear and anxiety because we are afraid to enter a world of safek, of doubt, of uncertainty.
it would have been more comfortable for us to not have been created, because it's easier to be pure than to live. Essentially, our soul didn't want to descend into the real world. We would have been happier in the realm of God. And so the soul is uncomfortable in this world because of uncertainty and hiddenness, which is obviously a space, I think, that we're living in a lot these days. Of it's uncomfortable to live with uncertainty, and rather than the debate being about are we worthy or not, which is really the essence, it feels, of the Beit Shammai, Beit Hillel argument, which God won because we're here, you know. But the Ishbitzer Rebbe honors the fact that it's uncomfortable to be uncertain. Right. And I think that, for me, as I've been living with Parashat Todot over this week, is a really big part of the parasha, is around discomfort, uncertainty, and hiddenness. And so I wanted to look at 3 of the scenes in this week's parasha that evoke that sense of safek, of doubt, which I think we're all living with in many ways, and in some way, according to the Ishbitzer, is the greatest problem of what it means to be human, is to live with uncertainty. Yeah, from the point of view of the human being, of course it would have been better not to have been born, because life is uncomfortable. That's what you're saying, and or what the Mea Shiloach is saying, and perhaps what maybe the plain meaning of the text in the Talmud is saying is, from our perspective, you know, why go through all this trouble? Why go through all these troubles and challenges and disappointments and trying again and failing until we eventually maybe we succeed? I mean, all the will we ever succeed? I mean, to live with that. You know, the culture tells us that life is about comfort, about seeking comfort, and life is not about seeking comfort. Correct. Life is about striving to Shabbat. I mean, it's like first day, second day, third day. It's like a journey to Shabbat. Shabbat is the end goal. Shabbat, the rest, the comfort, the beauty, the calm, the fulfillment, the enjoyment, the restoration. All of that is sort of placed as a vision for the end after a journey of challenges and troubles. And so, you know, I think we get caught in between the teachings of our tradition and the teachings of the culture in which we live, that is always telling us that we have to seek comfort now. Life is about being comfortable now and enjoyment now. And if you don't have it, you're disappointed. Right. If you don't have it, you feel, you know, how come everybody's comfortable, I am not? Well, the truth is nobody's comfortable, ultimately. Right. You may have great wealth and great riches and great vacations and great homes and so on, but that's not the true. Everybody is uncomfortable and wrestling and being challenged by all sorts of things in life. And so, but the end goal is that through all these struggles of life, that we get somewhere, and from time to time we get to a piece of Shabbat, not only on the day of Shabbat, but we get to little pieces of envisioning a better world, a better life, pieces of satisfaction and fulfillment, but it's never complete. Right, so I think there are 3 scenes in the parasha that raise the question. Interestingly, I think in this week's parasha, Parashat Toldot, all of those scenes have questions in them. You know, when we think of them, if you Google, actually, the most famous questions in the Torah, what do you get, you think? I've done it, actually. What do you get? You get Ayeka, where are you? The questions in the most famous questions in the Torah. The first one, what's the second one you think? Typically, am I my brother's keeper? Okay. Right, and then Shel Hashofet Haaretz, that Abraham. Hashofet kol haaretz lo ya'aseh mishpat. Yeah, with the judge of all the earth not do justice.
Anyway, a number of questions, none of which of the ones from this week's parasha, but for me, the questioning in this week's parasha is kind of soul-breaking, the questions that appear in this week's parasha. The first scene, of course, Rivka is barren, and Yitzchak goes and pleads to God that she'll conceive, and she conceives, and of course we know the story, that there are these two boys struggling in her womb, and she's what presumes to be in a lot of pain, whether it's psychic pain, psychological pain, physical pain, and she asks the question, Im ken lama ze anochi? If it is thus, why do I exist, essentially? And it's a strange construction of a question, but the commentary, and then she goes to lidrosh God. She goes to seek out or to inquire of God. And so the tradition answers what's going on behind the scenes, and the commentators give many, many answers about what she's feeling. If it is thus, if it is so, why do I exist? Part of it, she's one base reason, and she's just in a lot of pain and says, if it's going to be this hard, forget it. I would rather not exist. In some way, the Beit Shammai opinion, I would have rather not have been created than to go through this, is one voice of it. The second is, if this pregnancy, which I prayed so hard for, is not going to turn out as planned, then why did I bother, essentially? This is, I think, of a lot of people going through infertility, and also when you don't know what will be with the child, that you pray for something so hard, and then you get at least along the way, and the uncertainty is in and of itself a powerful pain. And why did I want what I wanted? In a sense, I thought I was getting what I wanted. I thought I was getting Shabbat, and I'm getting something else. I'm getting Chol. I'm getting a day of the week. And another version of this story is that she went to all these women around her and said, is this normal? And they said to her, no. So she's asking, why me? Essentially, everyone else has gotten what they wanted, a normal pregnancy, and what is going on with me? So I feel like Rivka, and I think we all ask this question. This is an alive question in very difficult moments. Im ken lama ze anochi? If it is thus, why me, essentially? And of course, and she goes out to seek God for an answer. And Rashi says that that she wants to know the end, which is exactly what you said, Roli. She wants Shabbat. Like, she wants to say, tell me what the end is going to be so I can survive the road to get there, in a sense. And so Rashi, and she gets the answer. Whether she wanted that answer or not, she gets the answer, which is that there are two nations struggling her womb, and the younger will overpower the older. And Kli Yakar actually says that she goes to inquire of God to understand God's essence, which is essentially the same question, like, what is this world that I'm living in that's such pain? What's the plan? What's the plan? What's the pain and suffering about? And so this kind of scene, I think, with this particular question is not an unfamiliar scene for us in life, in the midst of safek, in the midst of doubt, which is, why do I have to do this? What is the plan? Why do I have to go through this? Tell me what the end game is, and I can survive the way to get there. But in the midst of uncertainty, it's very difficult to know and survive the safek, There's doubt. a beautiful story about, Please. of Rabbi Levi Tzchak of Berdichev, the great Rebbe of the first generation of students of the Maggid of Mezerich, who says, your people Israel is suffering. He turns to God. He says,
you understand? Do you see how much suffering there is? We don't seek for you to stop the suffering. Just let us know that we're suffering for your sake. Mm-hmm. Let us know that there's meaning to our suffering. Right. Let us know that there's meaning to our lives. Let us know that there's meaning to our challenges and struggles, that our disappointments. We want to know that at least if we know it's meaningful, at least then we can carry it, we can bear it. Right. I think the great challenge that we all experience, and this is perhaps, the Beit Shammai position, Noach lo ladam shelo nivra, it's more comfortable for the human being not to have been created, is because a lot of the time we don't know if there's meaning in the suffering. Right. That's the not knowing is the safek, the doubt. And a woman giving birth experiences great pain. She knows that there's meaning in her suffering in this moment, but she doesn't know what will happen with this child. Will the child live? Right. Who will this child be? Right. So this is like one snapshot of, I think, the Beit Shammai position that Rivka voices, in the midst of not knowing why I'm experiencing pain. One, she asks the question, which, by the way, I think, this is in some way, I think, one of the things that I haven't thought about of this parasha, about how the questions play. The question is the voice to articulate and to connect also. She asked the question in order to seek an answer. And if we don't ask the question, we're just left in our suffering. Right. And it's in some way a provocative question. We don't like when people ask, what's the suffering all for? We would rather not hear it. And Rivka essentially gets her answer, and I think sometimes when we provocatively ask a question, we might not, unless you're different than I am, anyone out there, or really you either, or Ari, most of us don't get God answering us back with such certainty. Right. And for those of us who do, I think we might want to reconsider our position. But I think that it articulates one notion of living with doubt, which is, it would be much easier to know the end game, and then we could travel the suffering along the way. And I think you said it also, which is, what's the purpose of this? What is my life? What is my existence for? Which is really a question that we ask of ourselves, not only of God. She does get an answer. The question is whether she likes it also. Right. We don't actually know what the answer is. A lot of the time it's we don't like the answer. I don't know if I'm going to get the answer. Then once I get the answer, I don't know if I like it. Well, I think in the midst of her answer, she then moves, right? We don't actually have a perspective of whether she likes the answer, although we have a hint because she's the one who loves Yaakov. So it's affirming. Either we don't know whether she loves Yaakov because she got that answer, or she loved Yaakov because she's like Yaakov, and therefore then she is happy, right? Whether it's a chicken or the egg scenario, but she gets her answer, and then she lives out the answer. She is either some would say the deceptor in order to make the answer come true, or she's the prophet. When we get an answer, when we have a sense of purpose, we then can act it out in the world in the midst of doubt, in the midst of safek. So the second, I think, scene for me at least, that is powerful in the terms of safek, of course, is Yitzchak's blindness, which is that Yitzchak's eyes are dimmed. And of course, the tradition has a myriad of responses to why his eyes are dimmed, because the dimness of the eyes is already a sense of hiddenness, right? We know from the start of this moment that his blindness is a setup for the whole scene about the blessing, but blindness itself is a setup for what's hidden or where doubt is. And of course, one answer, there are multiple answers about the Akedah, but many of the commentators say that his blindness is an outcome of the Akedah, one version is that the angel's tears got on his eyes and he was blinded, which is the more heartbreaking
version of that story as he's bound on the altar. And the second is actually that he has a vision of God, and which is a forbidden vision of God, and therefore the blindness in some sense is a punishment. And then, of course, there's all these commentaries about the fact that Yitzchak loves Esav, and Esav, of course, is very demonized in our tradition, and so his engagement with the wickedness of raising a wicked child is what causes him blindness. And the fact that Esav marries Hittite women also, so the smoke from their idol worship blinds him. But so we're set up with this notion of Safek again, and in this scene we don't get one powerful question, we get a series of questions, right? The minute that Yaakov is dressed up as Esav and he says one word in order to announce himself to his father, he says Avi. My dad, and then Yitzchak has like a series of ways that he's trying to understand with his blindness what's before him. So what do you make of, I mean, he asks multiple questions. Which of my sons are you? And then he says, how did you succeed so quickly? Because he had just told Esav that he had to go get the meal. And then he says, come closer so I may feel you. And then he says the famous pasuk, the voice is the voice of Yaakov and the hands are the hands of Esav. And then he says, are you really my son Esav? So there's multiple, there's a series of this searching out for what is actually taking place. So what do you make of that? Because there's a lot of different notions about this. Is Isaac, does he have doubt, or is he certain? And what do you make of that? So I think we are left with, we have to live in that uncertainty. You know, the text, I think, invites us just to live in that uncertainty. Did he actually not know? Did he think it was Esav, and therefore, you know, why so many questions? You know, it's unlikely, perhaps in his mind, it's unlikely it's Esav. You know, how come he just left to go hunting? Now, how come he's here so soon? I don't smell his smell. It doesn't seem like the data that I'm getting doesn't prove that this is Esav. So maybe there's this doubt. On the other hand, some commentators say he knew full well. He knew full well. He knew that he had to bless Yaakov. He knew that Yaakov would be the destiny of the Jewish people, that it would be the continuation of Abraham and Sarah and him and Rivka, that there was no, in spite of his favoritism for Esav, that he had to bless Yaakov in spite of him. And that he just knew, and he sort of made believe that he was in doubt. So we have to live with that. And then there's a third response. There's a third response which says actually that he's not the one figuring it out so much. The Shekhinah accompanies him and essentially works through him, essentially, that he's not the active one here, which is fairly typical of Yitzchak in general. So we're left with this scene of questioning that I think is with doubt. You live with doubt, and instead of getting the answer like Rivka and then acting upon the answer, you start to sense, whether he uses also all of his senses. He smells him, right. He touches him, he hears, listens to him. Yeah. And so in the midst of what he doesn't know, which is what he can see, he uses his senses, his chush, his feel, to discern what's in front of him. And I think that's another mechanism that we have of living with safek, of living with uncertainty, which is Yitzchak was never going to have the ability to see, but he was trying to see with all the other ways that he had the possibility to do. And I think that is another mechanism of living with uncertainty. And
even that's the way we treat this part of the story, as you said. It's like we'll never know what he knew, and we try to, the commentaries too are trying to piecemeal it together. And this is a state, I think, of spiritual uncertainty that rather than expecting an answer, we feel our way through. And I asked you yesterday, if you had at home this powerful teaching of the Pachad Yitzchak, because it's on Purim, but I think it speaks to this particular story and this moment in the calendar too of darkness. You know, we just entered the month of Kislev, and we start with one light in the darkness, essentially. And so that text of Pachad Yitzchak says we are never going to get the all light scenario. We live in darkness, but we use a flashlight basically to kind of see our way through. And to me, this scene of living with doubt, we're uncomfortable. It's uncomfortable to have to feel our way through. Anyone who you get up in the middle of the night in the darkness and you're trying to find your way. But in a sense, that's one other state of our existence, which is to try to use a flashlight, a candle, to increase the light, not necessarily only with the seeing, but to find our way. To feel your way through. To feel our way through. Yeah. And I feel like that is something that Yitzchak tries to do. And in a sense, you could say Yaakov ends up becoming that way too. He also tries to work on his crookedness along the way. So that's scene 2, I think, in the Torah reading. And then the third scene is, of course, the scene, I think, that we tend to not pay a lot of attention to, but it's in many ways the most heartbreaking question of this week's parasha, which is the voice of Esav after he finds out that Yaakov has taken the blessing. And it's the question, don't you have a blessing for me? Yeah, when we did the Simchat Torah, that's right. And we chose one pasuk per book. That was the Zirba. pasuk that I chose. Right. That, why? Because because the whole book of Bereshit is about the fact that there's one chosen and one unchosen, one favored, one unfavored, and we have to break out of that cycle. We can't continue to live. I mean, that's the reality. You know that some people are favored, some people are unfavored. But I think we have to hear the pain of the person who was rejected, who is dismissed, who doesn't get the blessing. We have to hear that. We have to hear Cain. I mean, he murdered Abel, but I'm not justifying what he did, but we have to hear the voice of people who are dismissed, who are rejected, who are not chosen, and I feel we have to somehow, I think there's a moment in the scene that you just spoke about of Yitzchak in the dark, basically, that why does he have to do that? Why does he have to bless one out of two? Why? Why is the answer of God to Rivka? There are two children in your body, inside of you, and one will be more powerful, one will serve the other, and so on. Why does it have to be this way? I mean, there's a sense in me, I think in many of us, that rebels against this, that calls for a tikkun. I chose this verse at the time because I feel it needs a tikkun. Right. It needs a tikkun. Why men over women? Why, the younger over the older, and so on and so forth. Right. So I think there are two aspects of this very heartbreaking moment, which, we don't like to listen to that question, I think, and the way the tradition is very categorical in its putting Esav in his place, mostly. And I think the voice, this question, which, and I think in some way Esav also has a change here, right? At the beginning, when he's sitting in discomfort and hungry, he's willing to give up his blessing. Yeah. He's impulsive, and he's not willing to ask the question, actually. And in this moment, he asks the question, he doesn't want to trade something, he actually wants something. But look what the tradition does, that in order to justify
that Yaakov gets the blessing and he doesn't, the tradition has to make him to be an evil person. No, that's what I'm mean, saying. That it's a terrible... It's a terrible thing. There's a little anecdote. You know, every year, for the last several years, I've been going to Yerushalayim at this time of year because there's the Ut festival that I attend. And so I'm there for, usually it's this week, so I'm usually there for the Shabbat. Sometimes it's for Chayei Sarah. Sometimes it's for Toldot. And I go with my friends after an all night of chanting, you know, until the dawn. It's a beautiful experience. We go to this synagogue for Shacharit, where we have a friend who attends this synagogue. Invariably, the drasha, the Dvar Torah, is about, it comes up always, that Esav is terrible and so on. And if it's in Chayei Sarah, it's about Ishmael. Right. And so I'm sitting with my friends and I'm saying, when is it going to erupt? I mean, somehow or another, even if it's not talking directly about this, it comes out immediately. So, because I'm here, not there, I wrote my friends on Thursday and I said, watch out, I want to know what was said this year about this. In which way this erupted, you know, about how he's such an evil person. He's not an evil person. No. He's a kind, he loves his father, he's kind. He wants a blessing. Yes. He wants, I mean, I think that's why, like, the question, is there not a blessing for me, Father, is just such a powerful, pure ask, you know, and I think to be seen, to be honored, and to have a path in the uncertainty, right? I mean, in many ways, his world has been turned upside down, and he's asking, really, is there a blessed path for me, you know, in the midst of this chaos? And it's true that the tradition, I mean, we just studied a teaching in my class of the Slonemer, which I think has a small redemption for Esav. But it is a question, one of, I think, in the midst of the uncertainty, which is basically Esav's entire existence, his birthright and his blessing are gone, is one, is there a way that in uncertainty we can see the chaos and say something needs to change here, right? Like that the lay of the uncertainty, the uncertainty of our existence and how it's categorized things needs to be upended and that in order to create a space which is uncertain, right? I mean, we're seeing that in our country, that those who have felt more at home here have been disrupted by the sense of people, you know, the demographics of this country changing, that it's disruptive to actually have uncertainty. And Esav is asking, is it possible that we could actually all get some kind of blessing? But look at all these people in this country who have been kept away from the blessing. Correct. That's my point, right? That the uncertainty is worth going through the upheaval in order to grant blessing for everyone. And the second, I think, which is a different version of the story, less about the evilness of Esav, but sometimes we want a blessing that's not ours to have in a moment. And I speak personally here, you know, when I think about, like, if you're only focused on one blessing, you know, as a person who didn't get married and was really, you know, suffering in a sense to have children, and you think that's the blessing that's supposed to be mine because that's the only blessing you know. That's the blessing you were taught you were supposed to have, and you have to reinvent what blessing is for you. And I think in some sense there's a voice there in uncertainty. And in many ways he provokes, I mean, Yitzchak doesn't have a blessing for him, really. We feel that, and then he gives him one. It's not the greatest of blessings. I mean, it feels very secondary, of course, to the blessing but he does ultimately give him one. He provokes Yitzchak to give him a blessing. Right. And when you know from the start that he didn't plan it,
you know. Right. And I think in asking to say, don't I deserve a blessing, it's trying to force the hand to say that there is actually a Beautiful. blessing to give when you don't think there's one at the disposal. Beautiful. And so, you know, there's these three scenes which are identified through the questioning in the sense of doubt and uncertainty. I think the first one, which is really what is the purpose of my life, and if I have, in the midst of uncertainty, I feel like I have purpose, I might be able to take some steps in living in uncertainty. The second is we try to feel our way through by continuing to ask questions in the darkness and get a little light here, a little smell here, a little taste here. And the third is in asking a provocative question that we could change the lay of the land to create a new order that still may be uncertain, but might be a better order. And two, that by asking a provocative question, we might find that there's a different blessing to have. And so I think, you know, we're living in really uncertain times, and both in terms of the lay of the land of our country, I feel like a lot of people have been saying that we're living in a time that's like World War II. Like it's in the sense that this period is the most unrestful. And recently, a couple months ago, I had asked my bubby, both my grandfathers were away in the war when my grandmothers then had little children. My Zadie was gone for 3 years. And I asked my bubby recently how she found out he was coming home. And she said she got a WhatsApp. She got a WhatsApp, right. She got, and by the way, I mean, it's crazy. They weren't allowed to be rented an apartment because they knew he was going to be sent overseas. So she went to live with her parents. You know, the uncertainty that he was going actually meant they weren't able to get things like an apartment, you know, in order to live. So she said she got a telegram or whatever that he was coming home, and she only knew what ship he was going to be on. And there was a hotel in Rhode Island that would get the paper early in the morning, and in the paper, because they didn't have WhatsApp or anything, they would list the ships that were coming into New York that day. So my mom was 3. She had been living with her parents for, you know, I think my Zadie left when she was 6 months, actually, 6 months. And every day she would walk to the hotel to see if it was on the list. And I just have been thinking a lot about just living day to day. Would he come home? And what it meant to kind of go out every day to see is his number on the list. And we're all living in this sense of like, what's going to be today? And some of us in a very different way, some of us without jobs, without food. And even with the election too, I feel like one day I feel like we're okay, and then the next day something in the news is very upending. We're living in a really safek time, a time of doubt. So I ask you, is it better for human beings to have been created or not? So the answer is we have no choice. We have no choice because life is too important to let it waste away. And I go back to the Ishbitzer. I really do believe, and our tradition believes, as we've said in the liturgy, that we were put upon the earth to do God's will, but we live with doubt. And so our purity is in dialogue with that doubt. And so this week's parasha, and we have our ancestors, not only Rivka, Yitzchak, and Esav, and of course Yaakov, but also our ancestors, our own ancestors, who have taught us how to find our way in the darkness. And I pray that at this dark time of year, with Hanukkah coming around the bend, and even Thanksgiving too, which is also a complicated holiday. Gratitude is not complicated, but our history is complicated. That we find ways to live with doubt because we have no choice. And the worst aspect of trying to dismiss doubt is being too sure, which is a very poor way to live. Right.
It's not good for us, and it's not good for the world, as we see from the Oval Office, and in ways that this is the way we were created. And so I wish us the blessings that exist in this week's parasha, and also the questions that we can live with to try to find our way through. Yesher Koach. I just want to point out I was on my way to be seated with my chumash to listen to your Dvar Torah when you stopped me and said, I want to ask you a question. Okay. There it was. So, in other words, this wasn't unplanned. You were planned, I was not planned. I thought it would be fun. Was it fun? It was. Torah reading is on page 152, Chumash Etz Chaim. And Jenny will read. Thank you, Jenny, for being here. To read page 152, chapter 26 in the book of Genesis, verse 23. ויעזור ויגן ויושיע לכל החוסים בו ונאמר אמן. הכל הבו גודל אלוהינו תנו כבוד לתורה. תעמוד יוחנה מלכה בת אביבה משה ורפאל עליה ראשונה. ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם בחיים כולכם היום. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. ויעל משם באר שבע, וירא אליו אדוני בלילה ההוא. ויאמר אנוכי אלוהי אברהם אביך, אל תירא כי איתך אנוכי, וברכתיך והרביתי את זרעך בעבור אברהם עבדי. ויבן שם מזבח, ויקרא בשם אדוני וית שם אהלו, ויכרו שם עבדי יצחק באר. ואבימלך הלך אליו מגרר, ואחוזת מרעהו ופיחו שר צבאו. ויאמר עליהם יצחק, מדוע באתם אלי? ואתם שנאתם אותי, ותשלחוני מאיתכם. ויאמרו, ראו ראינו, כי היה אדוני עמך, ונאמר, תהי נעלה בינותינו בינינו ובינך, ונכרתה ברית עמך. אם תעשה עמנו רע, כאשר לא נגענוך, וכאשר עשינו עמך רק טוב, ונשלחך בשלום, אתה ברוך אדוני. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת האמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמוד חזן הלל ראובן אריאל בן רחל ואהרון הלוי לעלייה שנייה. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ויעש להם משתה ויאכלו וישתו, וישכימו בבוקר וישבו איש לאחיו, וישלחם יצחק וילכו מאיתו בשלום. ויהי ביום ההוא, ויבואו עבדי יצחק, ויגידו לו על אודות הבאר אשר חפרו, ויאמרו לו מצאנו מים, ויקרא אותה שיבה, על כן שם העיר באר שבע עד היום הזה.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. תעמוד מורתנו הרב פרימה חיה בת משה ורייזה רחל עלייה שלישית. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו עם כל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ויהי עשיו בן 40 שנה, ויקח אישה את יהודית בת בהרי החיתי, ואת באסמת בת אלון החיתי, ותהיינה מורת רוח ליצחק ורבקה. ויהי כי זקן יצחק, ותיכנה עיניו מרעות, ויקרא את עשיו בנו הגדול, ויאמר אליו בני, ויאמר אליו הנני, ויאמר הננה זקנתי, לא ידעתי יום מותי. ואתה שנח אליך תלייך וקשתך, וצא השדה וצודה לי ציד, ועשה לי מטעמים כאשר אהבתי, והביאה לי ואוכלה בעבור. תברכך נפשי בטרם אמות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. We now do the Misha Berach for those who are ill. If you would like to say the name of a loved one, please rise at this time so we can offer, if you're able, prayer for those who are in need of healing. Misha Berach avotenu Abraham Yitzchak v'Yaakov imotenu Sarah Rivka Rachel v'Leah u'yevarech v'yirapeh et hacholim. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם להחזיקם ולרפאותם וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף בתור שאר החולים, וחזק את ידי העוסקים בצורכיכם שבתים מלזעוק, ורפואה קרבו לבוא עד שתבוא בגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן. רפאת צירי הנאמן כי אתה רופא אומן. רפאת צירי הנאמן כי אתה רופא אומן. את ראשי שור חלשי ותן כוח בנפשי. את ראשי שור חלשי ותן כוח בנפשי. יעמוד מורנו הרב יוסף בן יעקב ויוליה לעלייה רביעית. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ברבקה שומעת בדבר יצחק אל עשיו בנו, וילך עשיו השדה לצוד ציד להביא. ברבקה אמרה אל יעקב בנה לאמור, הנה שמעתי את אביך מדבר אל עשיו אחיך לאמור, הביאה לי ציד ועשה לי מטעמים ואוכלה, ואברכך לפני אדוני לפני מותי, ואתה בני שמע בקולי לאשר אני מצווה אותך. לך נא אל הצאן וקח לי משם שני גדיי עזים טובים, ויעשה אותם מטעמים לאביך כאשר אהב, והבאתי לאביך ויאכל, והבאת לאביך ויאכל, בעבור אשר יברכך לפני מותו. ויאמר יעקב
אל רבקה אמו. הנה עשיו אחי איש צעיר, ואנוכי איש חלק. אולי ימושני אבי, והייתי בעיניו כמתתיה, והבאתי עלי כללה ולא ברכה. ותאמר לו אמו, עלי קללתך בני, אך שמע בקולי ולקח לי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו את תורתו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. יישר כוח to Jenny. Now Ayala is going to continue the reading. We are on page 155. The fifth aliyah is chapter 27 of the book of Genesis, verse 14. תעמוד איילה, רינה, בת הרב יעקב, זלמן ואהובה, לעלייה חמישית. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברך אדוני המבורך לעולם ועד. ברך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברך אתה אדוני נותן התורה. אמן. וילך ויקח ויבא לאמו. ותעש עמו מטעמים כאשר אהב אביו, ותיקח רבקה את בגדי עשיו בנה הגדול החמודות אשר איתה בבית, ותלבש את יעקב בנה הקטן, ואת אורות גדיי העזים הלבישה על ידיו ועל חלקת צוואריו. ותיתן את המטעמים ואת הלחם אשר עשת ביד יעקב בנה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמוד דן בן אלישבע ויהושע ראובן הלוי לעלייה שישית. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו עם כל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ויבוא אל אביו ויאמר אביו ויאמר הנני מי אתה בני. ויאמר יעקב אל אביו אנוכי עשיו בכורך עשיתי כאשר דיברת אלי. קום נא שבה ואוכלה מצדי בעבור תברכני נפשך. ויאמר יצחק אל בנו מה זה מיהרת למצוא בני. ויאמר כי יקרא אדוני אלוהיך לפני. ויאמר יצחק אל יעקב גשר נא ועמושך בני. אתה זה בני עשיו אם לא. ויגש יעקב אל יצחק אביו וימושהו. ויאמר הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. ולא הכירו כי היו ידיו כדי עשיו אחיו שעירות ויברכהו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יישר כוח to Ayala. And now we continue with Leah, who will chant the seventh aliyah and continue to the haftarah. תעמוד לאה, אריאלה, בת יונתן ואורלי, עלייה שביעית מפטירה. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ויאמר אתה זה בני עשיו, ויאמר אני, ויאמר הגישה לי ואוכלה מצאת בני, למען תברכך נפשי. ויגש לו ויאכל ויבא לו יין וישת. ויאמר אליו יצחק אביו כשנה ושקל לי בני. ויגש וישק לו וירח את ריח בגדיו ויברכהו. ויאמר ראה ריח בני כריח שדה אשר ברכו אדוני.
Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu torat emet v'chayei olam nata b'tocheinu Baruch atah Adonai noten haTorah. אמן. חצי קדיש. יתגדל ויתקדש ברבה, אמן. ועלמא דברה קירותי וימליק מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יש מרבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמת קודשה בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה תמירן ועלמה ואמרו אמן. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה. Yeah, we'll now continue with the Haftarah, the book of Malachi, beginning with the first chapter. It's on page 163 in Chumash Etz Chaim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar bin ve'im tovim v'ratza v'divreihem hanamarim ba'amet. Baruch atah Adonai habocher b'Torah uv'Moshe avdo uv'Yisrael amo uv'inviei ha'emet v'tzedek. Masa davar Adonai el Yisrael beyad Malachi. Ahavti etchem amar Adonai v'amartem bama ahavtanu halo ach Esav li'Yaakov ne'um Adonai ve'ohav et Yaakov ve'et Esav sahaneti va'asim et harav shemama ve'et nachlato latanot midbar. Ki tomar Edom rushashnu v'nashuv v'nivneh choravot ko amar Adonai tzvaot hema yivnu v'ani eros v'kar'u lahem gevu rish'a v'ha'am asher zam Adonai adolam. Ve'enechem tir'ana ve'atem tomeru yigdal Adonai me'al yigvu Yisrael. Ben yechabed av ve'eved Adonav ve'im av ani eya chvodi ve'im adonim ani Aya morai amar Adonai tzvaot lachem hakohanim bozei shemi va'amartem bame vazinu et shemecha magishim al mizbechi lachem migoal va'amartem bame ge'alnucha Ba'amorchem shulchan Adonai nivzahu. V'chi tagishun iver lizboach ein ra. V'chi tagishu piseach v'chola ein ra. Hakrivahu na lifechatecha. Hayirtzecha o hayisa fanacha amar Adonai tzvaot. Ve'ata chaluna fnei el v'chonenu miyadchem hayta hazot hayisa mikem panim amar Adonai tzvaot mi gam bachem ve'iskor delatayim v'lo ta'iru mizbechi chinam ein li chafetz bachem Amar Adonai tzvaot umincha lo ertze mietchem ki mimizrach shemesh ad mevo'o gadol shemi bagoyim uv'chol makom
מוקטר מוגש, לשמי ומנחה טהורה, כי גדול שמי בגויים אמר אדוני צבאות, ואתם מחללים אותו באמורכם. שולחן אדוני מגואל הוא, וניבו נבזה אוכלו. ואמרתם הנה מטלאה, והפכתם אותו. אמר אדוני צבאות, והבאתם גזול, ואת הפיסח ואת החולה, והבאתם את המנחה, הארצה אותה מידכם, אמר אדוני. וארור נאכל, ויש בעדרו זכר ונודר, וזובח מושכה לאדוני, כי מלך גדול אני, אמר אדוני צבאות, ושמי נורא בגויים. ועתה עליכם המצווה הזאת הכהנים, אם לא תשמעו, ואם לא תשימו עליו לתת כבוד לשמי, אמר אדוני צבאות, ושילחתי בכם את המארה, והורדתי את ברכותיכם, וגם הורדתיה, כי אינכם שמים עליו. הנני גוער לכם את הזרע, וזרעתי פרש על פניכם, פרש הגיכם, ונשא אתכם אליו. וידעתם כי שילחתי עליכם את המצווה הזאת, להיות בריתי את לוי, אמר אדוני צבאות. בריתי הייתה איתו החיים והשלום, ואתנם לו מורה, ויראני ומפני שמי ניחתו. תורת אמת הייתה בפיהו, ועוולה לא נמצא, ושפתיו בשלום, ובמישור הלך איתי, ורבים השיב מעוון. כי שפתי כהן ישמעו דעת, ותורה יבקשו מפיהו, כי מלך אדוני צבאות הוא. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות, הנאמן האומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת בצדק. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך, ודבר אחד מתברך אחור לא ישוב ריקם, כי על מלך נאמן ורחמן אתה, ברוך אתה אדוני, האל הנאמן בכל דבריו. רחם על ציון כי היא ביתנו, ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו, ברוך אתה אדוני, משמח ציון בבניה. שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך, ובמלכות בית דוד משיחך, במהרה יבוא ויגל ליבנו, על כיסאו לא ישב זר, ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו, כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא ייפול נרו לעולם ועד, ברוך אתה אדוני מגן דוד. על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה שנתת לנו אדוני אלוהינו לקדושה ולמנוחה, לכבוד ולתפארת. על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך, יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד, ברוך אתה אדוני ברוך שמו מקדש השבת. אמן. ישר כוח. Tayala and Jenny, thank you. Yasher Koach. We turn now to page 183 or page 422. Yehalalelu.
יהללו את שם אדוני, כי נשגב שמו לבדו. הולך ושמיים, וירם כלעמו, תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל עם קרובו. הללויה, הללויה. את חיים היא למחזיקים בה, ותומכיה מאושר דרכיה, תחנם בכל נתיבותיה. שלום, השיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. We remain standing for Musaf, Chatzi Kaddish, page 184 or 428. יתקדש ויתקדש שם רבה, בעלמא דברה כרותי ועמלים ויכון יום נכון ובחיי לכל בית ישראל, בעלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ולעלמיה, יתברך יתברך וישתבח, יתפאר ודרומה ויתנשא, ויתהדר, יתהלל, שמי לקודש ברכו, לילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמה. Musaf Amidah, page 185 or 430. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו אמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים, קונה הכל וזוכר חסדי אבות ואמהות, ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה, מלך עוזר מושיע ומגן. ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרם. תגיבור אליו אדוני מחיי מתים, אתה רב להושיע משיב הרוח ומוריד הגשם, מחלקל חיים וחסד מחיי מתים ורחמים רבים. סומך נופל עם רופא חולים עתיר אסורים ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך באר גבורות ומדם מלך, מלך ממית וחיה מצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיי המתים. נעריצך ונקדישך כסוד שיח שרפי קודש, המקדישים שמך בקודש, ככתוב על יד נביאך, וקרא זה אל זה ואמר, קדוש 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 אדוני צבאות מלוא כל הארץ כבודו. כבודו מלא עולם, משרתיו שואלים זה לזה, איה מקום כבודו לעומתם, ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני ממקומו, ממקומו הוא יפנה ברחמים, ויכון עמם יחדים שמו, ערב ובוקר, בכל יום תמיד, פעמיים באהבה, שמע אומרים, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. הוא אלוהינו,
הוא אבינו ומלכנו הושיענו והוא ישמיענו ברחמיו שנית לעיני כל חי להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם ובדברי קודשך כתוב לאמור ימלוך אדוני לעולם אלוהי ציון לדור ודור הללויה לדור ודור נגיד גודלך ולנצח נצחים קדושתך נקדיש ושבחך אלוהינו מפין לא ימוש עולם ועד כי אל מלך גדול וקדוש אתה ברוך אתה אדוני האל הקדוש Page 203 or page
506. תקנדל ותקדש מרבה, אלמן ורק יראותה וימליך מלכותה וחיי חונו ויום יחון וחדר בית ישראל ועליו בזמן קרב אמרו אמן. יש מרבה מברך, יאללה מולל מהלמיה, יתברך. יתברך וישתבח ויתפאר ותרוע וינשא ויתהדר ויתעלה ותעלה שמיר קודשה ברכו לעולם ינקום ברכתה ושירתה ושפחתה ונחמתה דמים הנמואבים אמן. תתקבל צלותיהון ובאותיהון לכל ישראל קודם אבוהון די וישמעיה ואמרו אמן. יש למה רבה מן שמעיה וחיים על כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Enkelohenu, page 204-0508. אין כאלוהינו, אין כאדוננו, אין כמלכנו, אין כמושיענו. Quien como nuestro Dios, quien como nuestro Señor, quien como nuestro Rey, quien como nuestro Salvador. Nadel Eloheinu, Nadel Adonenu, Nadel Malkeinu, Nadel Moshienu. Bendito nuestro Dios, bendito nuestro Señor, bendito nuestro Rey, bendito nuestro Salvador. Atahu Elohenu, Atahu Adonenu, Atahu Malkeinu, Atahu Moshienu, Atahu שהקדיל אהבתנו לפניך את קטורת הסמים. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי ארצות ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא ששמע ביוסף ארץ משה ורשמה ממעל שכינתו הוא אלוהינו ברכה אדוני, הוא האלוהים בשמיים ומעל תחתינו. לתקן עולם במלכות שדי. ככתוב בתורתך אדוני ימלוך באדם ואין. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו Mourner's Kaddish is on page 207 or 512. In Zim Shalom, we invite all mourners or those marking a yard site to please rise. And if you're on the Zoom, you can unmute to say Mourner's Kaddish. יתגדל ויקדש שמי רבה. אמן. ועמד יברח פירותי וימליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ויאמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם עולמי ומיה.
יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתעשה ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה ברכו נעלה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ויאמרו אמן יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן עושה שלום במרומה ויעשה שלום ישראל ועל כל יושבי תבל ויאמרו אמן. Amen. Be seated. Shabbat shalom to everyone. Shabbat shalom. We want to wish a mazal tov to Ali, Aaron, and Lila Vinny on the birth of their daughter and sister, Ada Jane Vinny. And this evening, well, actually after the tefillah, Ari will be doing some singing, so join him for that. And this evening at 5:20, we'll have Ma'ariv, and then at 6 o'clock will be a mindfulness Havdalah as part of the new schedule of different Havdalot and different pre-Kabbalat Shabbat. So everyone is welcome to come. And we want to let everyone know, of course, that on Thursday, Minyan in the morning is not at 8 o'clock as normal, but at 9:30. And I said this last night, but I'll say it again. One, we know that this Thanksgiving will be challenging in different ways. Most of us are used to being with family or friends, and so we just want to support everyone in staying where you need to stay. As I said last night, we met with the reentry task force met this week, and there's just a strong plea to please stay and not be with people who you haven't been with in order to keep everyone safe and healthy and to keep our numbers down in New York. And of course, it will be a hard day for some who won't have people to be with. And the Minyan is a great place 3 times on Thanksgiving Day, 3 times every day. It's really been an anchor in so many ways for the community. So we want to encourage those, even if it's not your normal practice, to be part of the Minyan. If Thursday you're anticipating some loneliness, don't hesitate to join so we can be together during it. Just want to clarify that some of the things that we've been doing pre-Kabbalat Shabbat and also after at the end of Shabbat, some of them have been in person and some of them have been on Zoom. Yeah. So this Havdalah is on Zoom, right? It's on Zoom. There's once a month, just to be clear, there's one Kabbalat Shabbat that's outside. It's the 3rd Shabbat of the month. Pre-Kabbalat Shabbat, we did it last night. It was a beautiful gathering in front of 88th Street. And this, it's the 2nd Shabbat of the month. First and second, I think. Havdalah? So I don't remember it off, but sometimes the family one is outside. So last Shabbat, so the 2nd Shabbat of the month, the Havdalah is always outside, weather permitting. If not, it will be on Zoom. All the other things are on Zoom or Facebook Live and YouTube. So the whole we'll create a magnet with a schedule. People can put it on their refrigerator at home so they can remember. But there is a regular schedule. So it was all put out and it's all on the calendar. And whenever something is outside, it's also on Facebook Live. So anyone is there's a method to the Shabbat madness. There is a method to the Shabbat madness. And I just want to also thank Beth, who's doing the Zoom today, Justin and Mikey, and our Mikey on our operations staff, and Dave Christenberry, and all the people who have been helping to make all these experiences so beautiful. So Shabbat Shalom. We'll end with Adon Olam. Page right? 211 or page 514. Asim Shalom. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא עת נשא בחרצו כל אזי מלך שמו נקרא ואחרי כפלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא עובר והוא יהיה בתפארה והוא אחד ואין שני
להמשילה לו להכבירה, בלי ראשית, בלי תכלית, ולא העוז והמשרה. והוא אלי וחי גואלי, בצור חבלי בעת צרה, והוא ניסי ומנוס לי, מנת כוסי ביום אחד, בידו הפקיר רומי, בעת תשען והעירה, ועם רוחי הביאתי, אדוני לי ולא יירא. We invite everyone, if you're with someone, to grab their hands or put your arm around them, and if you're on your own, feel free to put your hand over your heart, and we're all looking for this beautiful blessing. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך ויעשה לך שלום, ויעשה לך שלום, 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 ויעשה לך שלום, ויעשה לך שלום. If you have a cup of kiddush at home, we invite you to have it close for Vishamru and Kiddush, which is on page 77 in Lev Shalem or page 734 Sim Shalom. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל עוד היא לעולם, כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. על כן ברך אדוני את יום השבת ויקדשהו סברי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. And again, I'm going to be singing a few songs. We're going to be in around noon. Then Satoshi and Ismail will thank you again for the Shabbat, and they will play for a few minutes, and then once we are set up with the piano, I'll continue with some singing. So those of you who want to join me, please do so in a few minutes. Shabbat Shalom.
Shabbat Shalom again. If you have again, some of you were with me at on Thursday, the Thursday before the first and third Shabbat of the month. The plan is that we're going to be singing some songs at 7 o'clock in preparation for the Shabbat. So the class is called Tzama Nafshi. So we're going to start with Tzama Nafshi. Unfortunately, it's not in the Sim Shalom. It's on page 84 of Lev Shalem. So if you have a Lev Shalem, you're welcome to turn to page 84. My plan is that I will be sharing PDFs of the text, so eventually for Shabbat on that class on Thursday, so if those of you who are attending the class can use that text. Tzama nafshi leElohim leChai libi oy libi uvsari yeranenu leChai tzama nafshi leElohim leChai libi oy libi uvsari yeranenu leChai el echad berani ve'amar oy chayani kilo hirani Adam v'chai bara oy bara kol chochma v'etza ובנזימה מאוד נעלמה מעיני כל חי וצמה נפשי לאלוהים לאל חי ליבי אוי ליבי ובשרי ירננו ללחי צמה נפשי לאלוהים ללחי ליבי אוי ליבי ובשרי ירננו ללחי רם על כל כבודו כל פה יחווה הודו ברוך אשר בידו נפש כל חי הבדיל ניני תם חוקים להורותם אשר יעשה אותם אדם וחי צמה נפשי לאלוהים לאל חי ליבי אוי ליבי ובשרי ירננו לאל חי אוי צמה נפשי לאלוהים
לחי ליבי אוי ליבי ובשרי ירננו לחי. So those of you who have Sim Shalom and don't have Lev Shalem, because this next song is not on Lev Shalem, but it's on Sim Shalom. It's on page 730 of Sim Shalom, and again, it's not in Lev Shalem. Bottom of page 730, Yaribon Alam.
ועל מאיה אנטו מלכה מלך מלכיה. So back to Lev Shalem, this song, My Yedidut, is not in Sim Shalom, but in Lev Shalem on page 83. Again, if you have a shiron at home, I would say most of the songs that we're doing now are actually in any shiron. Some of the more traditional sidurim actually have all the songs. ידידות מלוכתך עד שבת המלכה, בכן נרוץ לקראתך, בואי חלה נסוכה, לבוש בגדך עמודות, להדליק נר בברכה, ותחל כל העבודות, לא תעשו מלאכה. היי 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 להתענג בתענוגים, ברבורים וסלב ודגים, להתענג בתענוגים, ברבורים וסלב ודגים. מערב מזמינים כל מיני מטעמים, מבעוד יום מוכנים תרנגולים מפותמים, ולערוך כמה מינים שתות יינות מבוסמים, ותפנוקי מעדנים בכל 3 פעמים. היי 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 ירד היי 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 להתענג בתענוגים, ברבורים וסלב ודגים, להתענג בתענוגים, ברבורים וסלב ודגים. נחלת יעקב ירש, בלי מצרים נחלה, ויכבדו עשיר ורש, ותזכו לי גאולה. יום שבת אם תשמורו, והייתם לי סגולה, 6 ימים תעבודו, ובשביעי נגילה. היי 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 להתענג בתענוגים, ברבורים וסלב ודגים, להתענג בתענוגים, ברבורים וסלב ודגים. חפצך בו אסורים, וגם לחשוב חשבונות, הרהורים מותרים, ולשדך בנות. ותינוק ללמדו ספר, למנצח בנגינות, ולהגות במרי שפר, בכל פינות ומחנות. היי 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 להתענג בתענוגים, ברבורים וסלב ודגים,
להתענג בתענוגים, ברבורים ושרב ודגים. אילו כך ונחת עונקר על השבת, והשינה משובחת כדעת נפש משיבת. וכנפשי לך הורגה ולנוח בחיבת, כשושנים סוגה בו ינוחו בנובת. היי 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 להתענג בתענוגים, ברבורים וסלב ודגים. להתענג בתענוגים, ברבורים וסלב ודגים. מאין עולם הבא, מאין עולם הבא, מאין עולם הבא, יום שבת מנוחה. כל המתענגים בה, כל המתענגים בה, כל המתענגים בה, יזכו לרוב שמחה. בחבלי משיח, בחבלי משיח, בחבלי משיח יוצלו לרווחה. בדותנו תצמיח ונס יגון והנחה. אירי רי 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 אוה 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 איי איי רי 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 אוה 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 איי רי רי להתענג I'm going to end with a song that is not a Shabbat song, but it's a song that I've been singing for, I don't know, many, many years. When we organize together, the church actually invites us to participate with them in this service of Thanksgiving. I've been singing this song, a very famous song in South America. It's actually by a Chilean author, Violeta Parra, and it was made famous by an amazing singer, Mercedes Sosa. So this song is Gracias a la Vida, which is very appropriate for this time of Thanksgiving. I'm sorry I don't have the words, but it's basically Gracias a la Vida is thank you for life. So in a way, in a bit of a contradiction to what Felicia was saying, is it worth for humans being to be created? In a way, this song says, thank you for being created, thank you for life. So if you know the song, sing with me, otherwise you can listen. It's a beautiful song. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio dos luceros que cuando los abro, perfecto distingo lo negro del blanco, y en el alto cielo su fondo estrellado, y en las multitudes la mujer que yo amo. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el oído que en todo su ancho graba noche y día, grillos y canarios,
martillos, turbinas, ladridos, chubascos y la voz tan tierna de mi bien amada. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el sonido y el abecedario, con él las palabras que pienso y declaro, madre, amigo, hermano, y luz alumbrando la ruta del alma de la que estoy amando. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado la marcha de mis pies cansados, con ellos anduve ciudades y charcos, playas y desiertos, montañas y llanos, y la casa tuya, tu calle y tu patio. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio el corazón que agita su marco cuando miro el fruto del cerebro humano, cuando miro al bueno tan lejos del malo, cuando miro el fondo de tus ojos claros. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado la risa y me ha dado el llanto, así yo distingo dicha de quebranto, los dos materiales que forman mi canto y el canto de ustedes que es mi mismo canto y el canto de todos que es mi propio canto. Gracias a la vida, gracias a la vida, gracias a la vida, gracias a la vida. Shabbat Shalom and happy Thanksgiving, and we'll see you tonight maybe for Arvit and Avdallah, and then again, as we said before, every day there's many services you can attend, and I think I recorded this song for the service for Thanksgiving that the church is doing, I think, tomorrow, and Rolly and Felicia also recorded something that as a way to participate with them in their service. Shabbat Shalom and happy Thanksgiving.